Karagaon Rana Basti along bang kethom drugs pen raikom saikhi arideng kachingnang pon. Arnam Langpi Women Justice Forum atum pen Karlitang Rina Rongpipi aphan justice nangji pu kehang. Lasonsi arni kangsam apor ahut tongsekot pen Arnam Langpi Women Justice aro atum Karlitang Rina Rongpipi aphan justice longvek nangji pu kehang pon. Lasonsi kenangsot Upper Deopani Arnam Langpi Women Justice atum pen pherangke kachopha pon alam ke lahenlo. Non hejong Karlitang Rina Rongpipi aphan pangthek thekthe atum kacholangremdet apot ahok akangsai kelongvekji aphansi kachesong lapen ningduk chepaklang pon. Lapen alanglitum pen kaningje pon ateng ke Rina Rongpipi alangli ke inut arta kedo-o abangpi. Sita lapuson akesung chechak nangkoklo. Lasi non kevangji ahut setame so-arlo sopimar atum kedo kedam setame kaphere mimi angtheksi klang pon bom mandetlo. Lasi sorkar aron ateng pen otlangno kachoklemvek abang aphan nep ingnangsi ingsai ponvek nangji lapen kevangjilang apor ahut lapuson akesung so-arlo atum kephophedetji aphan Karbi Anglong hamphang asong pen chenglok Karbi arat an setame keraikomdun pameji aphan cherapdunvek nangji pusi pini pherangke athengno klardak pen ningje pon rinti. Lapen ke apran kedam nang a-arloso aphan ahok akangsai longle tik ke nelitum kachesong ington ponpe pusi ningje pon. Non nelitum ladak aphrangsi nelitum media aphan chupha nangkok alam ke abangke, Bokajan District Women Justice Forum pen nelitum kipudunji pu alam ke kipu ningduk alam ke abangke nelitum la Rina Rongpipi aputhak alam ke abangsi non nelitum ningduklo. Lasi alangliphan repdetpo, laso alam kacharlong pen nelitum so-arlo atum akesung nelitum nangpu anta kejok van ave. Lasi laso kejok van kedoji aphan ke, lasi non alang Rina Rongpipi aphan kejok van nelitum justice kelongvek nangji abangke, nelitum la law order pen nelitum sodak pen nangsai nangji pusi nelitum Women Justice ahin pen sitame nelitum kachesong mat laso alam ke aputhak sitame nelitum karjaplo. Lapen nelitum laso justice abangke nelitum ahokpet kelongvek nangji, lapen law order pen sitame nelitum ahokpet kenangsai pivek nangji, nelitum justice abangke nelitum longvek nangji. Lapen non nelitum kachiningri, nelitum Women Justice ahin pen nelitum kachiningri aphi abangke hamphang asong do-an atum sitame laso aputhak, laso kesung aputhak abangke nelitum so-arlo benak apotsi kejok van nangji apotsi nangtum hamphang asong do-an atum sitame nelitum aphan nangcherap nangchitudun nangji, hamphang asong do-an sitame cherap chitudun nangji, lapen cherap chitudun nangji pusi neli ahin pen ke chiningri pon. Ahokpet ke justice abangke nelitum longvek nangpo labangke. Laso justice abangke. Lapen lapu-an arta ke-ong adim supi aphan ke nelitum ta ning chidukpik hangjang. Nelitum kosonsi puja konon, arong aje konon, nelitum jirlo phi tam nangkele, nelitum kosonsi, nelitum so-arlo atum ke kosonsi kejok van nelitum kedopo. Lasi nanglitum laso akesung, la nelitum so-arlo akesung lo ke nangtum hamphang asong do-an nangcherapdun nangji, nelitum kejok van nangpon ta nelitum so-arlo an nangpon ta ave. Aningkan ningkan lapen achiklo lapen ahopta arni anta itum arnivang ta chitheklong lasi. Laso arlo kesung abangke hamphang asong nangrapdun nangji lapen kethe keding ta anta labangke nangtum nangcherapdun nangji lapen justice abang nelitum longvek nangji. Nelitum ma Women Justice ahin abangke lahenlo nelitum chiningri abangke. Lasi nelitum laso aputhak abangke justice longle tik ke nelitum kachesong ta nelitum sangse lapen irire nelitum labangke nelitum justice longvek nangpo. Pum longvek nangji, longvek nangji lasi. Ne paklanglo ningve ke lasi. Amut amat nelitum ke ningdukpiklo, ningdukpiklo nelitum so-arlo so aputhak nelitum ke jo inglong arlok si kini kedo Karbi arat atum ke inglong arlok saide lasi. Ning kosonlo itum so-arlo atum. Nanglitum jongsi lahai kejok van pen, nanglitum jongsi nelitum aphan kejok van nangklemdunde lapen nangcherap nangchitudunde pulote nelitum so-arlo, so-arlo pu atum aphan anke ladak ke nelitum aphan ke nangpathi lamo lapen nangpavir lamo. Pinso atum ta choklo, nelitum so-arlo jongsi akejok van ave pulo tangte. Pini anke ning kithi, ning kekang, ning kipunglo nelitum. Lasi nanglitum hamphang asong do-an atum nelitum cherap nangji labangke. Lasi non sorkar ahin pen sitame alangtum sodak pen nangsai pi nangji. Lasi non la Rina Rongpipi alam aphuthak nelitum ning keduk chepaklang alam te nelitum ke lake ning dukpik hangjang. Lasi we want justice. Justice, justice. Drugs ke isi monit aphan kapalangno arake ahormu pu chinilor sitame penang an amonit atum labangso ahormu si kechosi ke-ongthu. Raikom saikhi arideng kachingnang atum la-an ke-ong sitame lapusonsi kecho aphai ta nangkangbom mate kejor aphai ta nangkangbomsi ke-ong. Lasonsi lakhai 21 Borjan constituency kaparlo pini tarik 20 arni Khatkhati Police Station kaparlo mate Karagaon check post adunghet Rana Bosti along bang kethom atum drugs penpen kachingnangpon. Labangso along Bokajan Sub Division SDPO Bromo Sar lapen Khatkhati OC Nitul Saikia, SI Jutumoni Saikia lapen alanglitum arisangho atum penpen chelangsi bang kethom drugs mate heroin keneppon long. Labang kethom kachingnang abangphu ke Sahil Monda, arta 30 lapen asarbura amen karlitang Justin Monda, arong Khatkhati, lapen inut labang ke Rohit Roy, arta 23 lapen asarbura Ajit Roy, arong lake Dimapur. Lapen inuthu labang ke so-arlo, alangli amen lake Samsu Nihar lapen achor amen Anwar Hussain, arong lake Nagaon District, bonta non alangli Balijan alongsi dobom, alangli arta 23 pusi chinipon. Labang kethom abangphu atum non amat ke Khatkhati Police Station si biponlo lapen karju tertokpon bomlo. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. আজি এতিয়া 11:30 বাজিল ন? 11:30 দিনত এই গাড়ীখন পুলিচে ৰখাইছে মোৰ ঘৰৰ আগত। আৰু এইটো গাড়ী সদায় ৰাতি দিনে আপ ডাউন কৰি থাকে। 2 বাজে, 3 বাজে, 11 বাজে, 12 বাজে সদায় দেখা পাওঁ এইটো গাড়ী। এতিয়া এইটো গাড়ী আগতে আহি থাকে। আগতে আহি থাকে, সদায় আহি থাকে। তো আজিতো ইয়াতে ড্ৰাগছো পোৱা গৈছে তাতে গাড়ীটোত। আপুনি জানে নেকি এইটো কাৰ গাড়ী? কাৰ গাড়ী বুলি নাজানো, আমি দেখা পাওঁ আৰু গৈ থাকে। ইয়াততো প্ৰেছ লিখা আছে, মানে প্ৰেছৰ হয়, আপুনি জানে নেকি? এতিয়া গম পাইছোঁ, এতিয়া গম নাপাওঁ। এতিয়া দেখা পালোঁ, প্ৰেছ লিখা আছে এই বুলি। এক্টিভিটি মানে আগৰ পৰা আপোনাৰ জানেনে এইটো ড্ৰাগছৰ ব্যৱসায়? নাই, এতিয়া কি ব্যৱসায় কৰে নাজানো, কিন্তু ডেইলি অহা যোৱাটো কৰে সি ৰাতি। ৰাতি 2 বাজি পায়। অ, মোৰ কেমেৰা আছে, কেমেৰাৰ পৰা চাই থাকোঁ মই। অ, কালি ৰাতি 11 বাজি পাৰ কৰিছে সি গাড়ী। আপোনাৰ CC camera? অ, CC camera আছে। প্ৰায় অহা যোৱা কৰে? প্ৰায়, প্ৰায়, প্ৰায়। ৰাতি কেইটা, কিমান বজাত ৰাতি 2 বাজে আপ ডাউন কৰে। 2 বাজে কেতিয়াবা সাৰ পাওঁ, 2 বাজে দেখা পাওঁ কেতিয়াবা, কেতিয়াবা 11 বাজে, 12 বাজে, মিছ নাই মানে, কণ্টিনিউ আছে। চিনি পায় নেকি? চিনি নাপাওঁ। দিনত কেইবাৰ যায়? দিনততো আমি ইমান নাথাকোঁ ঘৰত, ইমান দেখা নাপাওঁ, ৰাতি যায়। মানে প্ৰায় মানে ৰাতি আহে? প্ৰায়, প্ৰায়, প্ৰায় ৰাতি। দিনত গ'লে, দিনত কাৰাগাঁও ৰাণা বস্তি। কাৰাগাঁও ৰাণা বস্তি। হয়। हम लोग गाड़ी तो इस रास्ते से रात को गाड़ी चलता है, दिन को भी गाड़ी चला है, हम लोग को तो पता नहीं है कौन गाड़ी किस काम में जा रहा है। लेकिन आज पता चला कि इस गाड़ी में दुई नंबरी बिजनेस, ड्रग्स का बिजनेस होता है। ये अब प्रेस का गाड़ी लिखा है, हम लोग तो हो सकता है कोई रिपोर्टिंग के लिए जा रहा होगा, कुछ काम के लिए जा रहा होगा, यही सोचता था। लेकिन आज जाके उस गाड़ी का अंदर में ड्रग्स मिला। तो अभी वो जिसको पकड़ा गया वो बोलता है रात में दारू तानता है, दिन में ड्रग्स उठाता है बोल के बोल रहा है। अभी हम लोग यही सुनने मिला, इससे ज़्यादा तो और कुछ नहीं जानते। इस तरह का गैर कानूनी एक्टिविटी मतलब इस गाड़ी से मतलब हो रहा है, हो रहा है, हाँ, कंटिन्यू हो रहा है। और यहाँ हम लोग का नाका में भी चेक करने के लिए इस गाड़ी को इन लोग मना करते हैं, बोलता है ये प्रेस का गाड़ी है, चेक मत कीजिए। यहाँ जो सामने हम लोग का पीपी का बगल में जो पुलिस लोग बैठते हैं, वहाँ भी चेक करने में इन लोग मना करते हैं। इससे पहले ऐसे कभी पकड़ाया था, देखे थे? नहीं। ये पहली बार है जो पकड़ा गया ये गाड़ी? जी, जी। और ये आपका नाम क्या है? मेरा नाम महेंद्र छेत्री। और आप यहाँ के गांव यहाँ के मैं BDP secretary हूँ। BDP secretary हैं। जी।